Aɣyul d bab-is. Ad yili yiwen wergaz, netta akked weɣyul-is. La as-yettak ḥala s aɣer, yeqqar-as deg wawal-is: "Ečč a mmi ad teččeḍ aqerru, win i k-id-iwten fell-as. Yesseɛzak Rebbi asaɣur, i s-tettafeḍ ay amessas." Ilmi ara s-imudd ad yečč, d wawal-agi isell-as. Aɣyul ad yeṣber, yeṣber, armi d ass-nni yenna-as: "I tura mi la theddreḍ, tettḍeḥḥiḍ a yir netta. Yella kra i yi-d-tefkiḍ nniḍen nniɣ-ak ala? Yella wi yufan yugi, mmi ɛni d anda uksaneɣ? Efk-iyi-d ziɣ taẓekkunt, ad twaliḍ ma ur tt-tetteɣ." Yenna-as: "I kra n yemyura, mi ttlumun deg imeɣriyen, ka d-iniɣ d nutni ur nettaru i yettwaɣren. Mɛayt-iw ɣef yemyura, d lkaɣeḍ i yessamasen, yerna ttiɣilen d tira, ur ttrew tla sserwaten."